Yella yiwen wass, deg yiwet n taddart i d-izgan ɣef tewrirt, yiwet n teqcict qqaren-as Nyalu. Nyalu, ala nettat i sɛan imawlan-is. Nyalu d tigellilt, imi tawacult-nsen ur tesɛi ara allalen n tudert. Ɣur-sen kra iɣersiwen d yiwet n tferka ur meqqer ara aṭas. Nyalu tettaɣ aṭas awal imawlan-is. Yal ass, ayen i s-d-nnan ad t-texdem. Nyalu am nettat am tezyiwin-is. Tḥemmel tiɣawsiwin i s ara turar, ladɣa tapupit. Yal ass tessaram deg wul-is ad tesɛu tapupit i s ara turar. Maca werǧin ad tt-tessuter i yimawlan-is, imi teẓra ur sɛan ara s wacu ara s-tt-id-aɣen. Dɣa ayagi iqqim kan d asirem. Atan yewweḍ-d yiwen wass, iɛedda-d yiwen n wergaz f userdun, iwwi-d icwura ččuren d tiɣawsiwin i s ara tturaren warrac. Nyalu twala-t imi tella zdat n uxxam-nsen. Baba-s d yemma-s llan s idis-is. Atan wergaz iḥbes-d ɣer ɣur-sen. Yenna-yasen: "Ma ulac uɣilif, fket-iyi ad sweɣ, aṭas i lḥiɣ, aql-i ffudeɣ." Dɣa Nyalu tmuqel ɣer yemma-s. Tenna-yas: "A yemma, eǧǧ-iyi, d nekk ara s-ifken ad isew." Dɣa Nyalu truḥ tewwi-yas-d aman. Maca uqbel ad s-ten-tefk, tenna-yas i yemma-s: "Argaz-agi yettban-d aṭas i yelḥa. Ad s-fkeɣ ciṭ n weɣrum, ahat illuẓ." Ɣas akken ur sɛan ara aṭas n wučči deg uxxam-nsen, Nyalu teddem-as-d aɣrum, terna-yas-t-id netta d waman. Simi i s-ten-tefka Nyalu i wergaz-nni, yenna-yas: "A taqcict tamecṭuḥt, amek i m-qqaren?" Tenna-yas: "Qqaren-iyi Nyalu." Yenna-yas: "Ihi a Nyalu, fren yal taɣawsa tebɣiḍ, ddem-itt seg ucwura-inu akken ad turareḍ yes." Dɣa Nyalu ur txemmem ara akk, srid tenna-yas: "Nekkini seg waṭas ay ssarameɣ ad sɛuɣ tapupit." Argaz yemmeɣ s icwura inuda, ur yufa ula d yiwet. Yuɣal yenna-yas: "Suref-iyi, ur ufiɣ ara, kfant-iyi, zzenzeɣ-tent akk." Yenna-yas: "Maca ur sɣebbin ara ul-im, imi sɛiɣ taḥanut. Asmi ad d-uɣaleɣ deg ubrid-agi, aql-i cfiɣ f uxxam-nwen, ad m-tt-id-awiɣ." Nyalu tǧelleb si lferḥ. Tenna-yas: "Nekkini ad sɛuɣ tapupit." Tuɣal tessarem ad d-yuɣal wergaz, ad s-tt-id-yawi. Ɛeddan wussan, ɛeddan ledwar, ɛeddan wagguren, iwweḍ-d useggas, argaz ur d-iban ara. Armi d yiwen wass, akken uɣen tannumi Nyalu d imawlan-is, seg wakud ar wayeḍ, ad awin ayen yakk i d-tettak tferka-nsen, ad t-zzenzen di ssuq. Dɣa atan ɛebban-as i weɣyul-nsen. Kkren zik zik akken ad ten-id-iṣaḥ wemḍiq di ssuq n taddart-nsen. Maca ilaq ad lḥun aṭas, imi ssuq ur d-iṣbiḥ ara zdat n taddart. Atan ihi, lḥan, lḥan, almi wwḍen ar ssuq. Qqimen si ṣṣbeḥ arma d tameddit. Ayen akk i wwin inza-yasen. Ferḥen ayendin imi skecmen-d iṣurdiyen ad d-aɣen tiɣawsiwin ḥwaǧen. Mi akkenni i d-uɣalen, ur d-kkin ara ɣef ubrid-nni i s-iruḥen, ṭṭfen-d abrid nniḍen. Akken kan bdan tikli, Nyalu tger tamawt. Twala aserdun-nni di ccwura-nni, argaz-nni iznuzuyen tiɣawsiwin i s-tturaren warrac imecṭaḥ. Twala-ten zdat n yiwen n wexxam meqqer, yecbeḥ ayendin. Dɣa yemma-s n Nyalu tenṭeq ɣer baba-s n Nyalu, tenna-yas: "Ihi d tagnit ad nesseqsi fell-as, ad nẓer ma ur t-yuɣ wara." Baba-s n Nyalu yesṭebṭeb s axxam-is. S teɣri umi teffeɣ tezmert, yenna-yas: "Kecm-d, kecm-d." Dɣa imawlan n Nyalu d Nyalu kecmen, ufan argaz iẓẓel deg wusu. Dɣa Nyalu twala acuɣer ur s-d-yewwi ara tapupit-is. Yenna-yas i Nyalu: "Tura tkecmeḍ ɣer tḥanut-iw, ddem-d tapupit tebɣiḍ, atenti leɣrem, fren tin i m-yehwan." Dɣa Nyalu tefreḥ, attan ihi tpupit-nni tessarem d iseggasen aya gar ifassen-is. Baba-s n Nyalu izzel, yewwi-yas-d isɣaren, yessaɣ times, yesseḥma axxam. Yemma-s n Nyalu texdem-as-d učči yeḥman. Dɣa yečča, yeqqim-d f yiman-is, yefreḥ ayendin. Yenna-yasen: "Imi atan yeɣli-d yiḍ, qqimet ad tensem ar ɣur-i." Azekka-nni, mi akken i kkren ad uɣalen s axxam-nsen, yenna-yasen: "Atan twalam-iyi-d, ur sɛiɣ yiwen. Nekk bɣiɣ ad wen-fkeɣ taḥanut-iw, ad wen-ǧǧeɣ ula d axxam-agi. D kenwi ara t-iwerten." Dɣa baba-s d yemma-s n Nyalu ferḥen ayendin. Nnan-as: "Ihi, seg wass-a d asawen, keččini ad tuɣaleḍ si twacult-nneɣ, ad tidireḍ yid-neɣ, yerna ḥesbeɣ am akken d arraw-ik." Annect-agi akk d Nyalu i t-id-iwwin, imi ul-is iččur d leḥmala, iɣaḍ-itt aberrani i d-iɛeddan zdat tewwurt. Baba-s d yemma-s, nettat d wergaz-nni, tbeddel akk tudert-nsen ɣer wayen igerrzen. Yella yiwen wass, deg yiwet n tmurt, yiwen n ugellid. Agellid-agi, ul-is d aẓru, ur yesɛi ara akk leḥmala. Ur icliɛ ara akk seg ugdud-is, ama yečča, ama yeswa. Ɣur ugellid-agi, yiwen weqcic kan. Agellid iḥemmel mmi-s aṭas, aṭas. Iḥemmel-it am mummu n tiṭ-is. Ay yettḥadar fell-as si yal taɣawsa. Ur as-iǧǧaǧǧa ara ula d ufuɣ ad yeffeɣ ɣur berra, ad yurar am netta am tezyiwin-is. Ageldun itɣebben wul-is, imi ulac d umi ara yurar. Izga yettḥellil baba-s d yemma-s ad t-ǧǧen ad iffeɣ lemmer zdat tewwurt n yiɣrem-nsen. Agellid ittawi. Atan dɣa yewweḍ-d yiwen wass. Agellid akked tmeṭṭut-is ilaq ad ruḥen ad beddlen tamurt kra n wussan, imi sɛan aṭas n tɣawsiwin ara xedmen. Dɣa weṣṣan iqeddacen-nsen, nnan-asen: "Ɣurwet, mmi-tneɣ, ḥadret-tt. Ur ttaǧǧat ara ad iffeɣ. Mi akken i bdan tikli, ffɣen aɣrem, lḥan akkin, ɛeddan kan kra n wussan, ageldun tekcem-it s aqerruy-is takti ad iffeɣ seg uɣrem, ayen ibɣu yeḍru. Dɣa taɣawsa tamezwarut ara yexdem, iruḥ s iqeddacen n baba-s, yebda ten-ittḥellil: "Eǧǧet-iyi ad ffɣeɣ, eǧǧet-iyi ad ffɣeɣ. Bɣiɣ ad urareɣ nekk d tyessi-inu di berra." Iqeddacen n baba-s nnan-as: "Ur k-nettaǧǧa ara. Ayaki ur t-nqebbel ara." Ageldun yesɛa deg wul-is asirem belli ad yeffeɣ, ad yeffeɣ, imi d aqerru-s fran-t. Irǧa mi d-iɣli yiḍ, yenna-yas: "Akken kan ay yali wass, ad ffɣeɣ, yiwen ur d-ittwali ara." Yekker-d zik zik, yeffeɣ seg uɣrem. Ula d imassasen-nni n yiɣrem ur t-walan ara. Yebda la ileḥḥu. Yelḥa, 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 yebda yettbeɛɛid ɣef uɣrem. Iwweḍ ɣer ssuq, iwala lɣaci qeṭṭun-d, znuzun, yefreḥ ayendin. Iwala tiziwin-is ad tturarent, dessen gar-asen, yeɛǧeb-it wannect-nni s waṭas. Dɣa ayen i iwala yebɣa ad iwali ugar, ikemmel tikli. Yufa-d asif deg ubrid-is, iḍfer asif rrif rrif, ikemmel tikli. Yelḥa, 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 tewweḍ-d tmeddit. Dɣa yenna-yas: "Tura dayen ad uɣaleɣ. Ad ruḥeɣ ad kecmeɣ s aɣrem n baba." Akken kan i yezzi ɣer deffir, ur iwala acemma. Ur d-iban weɣrem, ur d-banen yexxamen. Tigdin tekcem ul-is. Yebɣa ad iru. Yenna: "D acu ara xedmeɣ tura? Ur ẓriɣ anda d-ufiɣ iman-iw." Maca, irna kan cwiṭ tikli, iwala taftilt mebɛid cwiṭ. Dɣa ilḥa almi d taftilt-nni. Attan ihi d taddart tamecṭuḥt. Ifreḥ ayendin. Yebda la yesṭebṭub s ixxamen. Iḥka-yasen tadyant-is. Dɣa kra as-qqaren: "Ruḥ akkin fell-aneɣ, berka tikerkas. Ur d-snulfuy ara ayen ur nelli, ur telliḍ d mmi-s ugellid, ur telliḍ d acemma. D lmetru kan, tebɣiḍ ad teččeḍ cwiṭ n telqimt-agi i nesɛa, nekkni d imeɣban." Kra nniḍen umnen ayen i sen-d-iḥka, maca nnan-as: "Ruḥ akkin fell-aneɣ, a mmi-s ugellid yesɛan ul iqesḥen. Ur nettɛawan ara mmi-s ugellid i ɣ-iḥermen si yal taɣawsa." Maca ageldun yenna deg wul-is: "Ad rnuɣ tikli, ad sṭebṭbeɣ ɣer yexxamen nniḍen." Dɣa akken kan iwala yiwen wexxam, ikemmel tikli ɣer ɣur-s, yesṭebṭeb. Llin-as-d tawwurt. Tawacult ɣur-s aṭas n warrac d tullas. Skecmen-t-id. Nnan-as: "Nekkni ur d-neclig ma telliḍ d mmi-s ugellid neɣ d ayen nniḍen. Kcem-d." Ɣas akken tawacult-agi d tigellint, txuṣṣ aṭas allalen n tudert, maca fkan-as ad yečč, fkan-as-d iceṭṭiḍen yeḥman, seḥlan-as irkelli leǧruḥ deg iḍarren-is. Nnan-as: "Qqim ad tenseḍ ar d-yali wass." Atan ihi yefreḥ mmi-s ugellid, yečča yeswa yid-sen, yurar netta d warrac-nni d tullas-nni. Akken kan i yuli wass, bab n uxxam iṭṭef-as afus, yenna-yas: "Iyya ad k-ssiwḍeɣ alamma d aɣrem-nwen." Dɣa Akken kan lḥan asurrif, wwḍen-d iqeddacen n ugellid. Nnan-as i uqcic: "Werǧin ad tuɣaleḍ ad txedmeḍ taɣawsa yecban tagi. Yerna ur qqar ula i yiwen. Lukan ad iẓer baba-k, mačči ala keččini kan i f ara izaf, nekkni ad izaf fell-aneɣ ugar." Dɣa teɣba temsalt, yiwen ur iɛawed ad d-ihder fell-as. Ɛeddan wussan, ɛeddan ledwar, ɛeddan wagguren. Tamsalt-agi, ittu-tt ugeldun, ttun-tt iqeddacen ugellid. Atan dɣa yewweḍ-d yiwen wass, tekker tmest tameqqrant di taddart-nni i deg tella twacult-nni i yeǧǧan ageldun yensa ɣur-sen, ass i deg yufa-d iman-is mebɛid ɣef uɣrem n baba-s. At taddart-nni uzzlen-d s agellid. Nnan-as deg wul-nsen: "Ahaqel ma iwali ixxamen-nneɣ rɣant, tibḥirin rɣant, lɣella-nneɣ terɣa, ad t-id-ihdu Yillu, ad iḥnin ar ɣur-neɣ." Maca agellid yesla i wayen yeḍran yid-sen, yenna-yasen: "Ruḥet akkin fell-i, ɛni d nekkini i wen-issaɣen times di taddart-nwen?" Mmi-s ugellid yesla-d i wannect-a, dɣa yemmekta-d di taddart-agi i yufa tawacult i t-issukksen ass i deg yuqa. Dɣa yenna i baba-s: "A baba, ass-agi d tagnit ad iḥnin wul-ik. Ad k-d-iniɣ ihi d acu i d-yeḍran yiwen wass mi ulac-ik daki. Twalaḍ at taddart-agi? Gar-asen i ufiɣ tawacult i d-yesren ass i deg beɛdeɣ ɣef uxxam, ass i deg yuqaɣ di lexla, yiwen ur t-ufiɣ ad iyi-ssukkes, nitni ssukksen-iyi, yerna d igellilen." Agellid tewwet-it lwehma, ur iẓri d acu ara yexdem. Ul-is aqesḥan yegguma ad iserreḥ i lqesḥ-nni yellan deg-s. Maca ayen i s-d-iḥka mmi-s, issembawel-as tasa-s, yenna: "Yiwen n mmi-s-a, kan s-iḍra kra ass-nni, yiwen ur ittaṭṭaf tageldit-iw mbeɛd-i." Dɣa yeḥnin-d wul-is. Iɣrem-asen-d akk i taddart-nni i sen-iruḥen. Yerna yuɣal ixeddem ayen ilhan i wegdud-is. Isqad-asen yakk tudert, yerna mačči annect-agi kan. Yenna-yas i mmi-s: "Arrac n tullas-nni, n twacult-nni i k-issukksen asmi i truḥeḍ mebɛid ɣef uxxam, atan ad uɣalen d imeddukal-ik. Seg wakud ɣer wayeḍ, ad k-ǧǧaǧǧaɣ ad turareḍ akk yid-sen." Yella yiwen wass deg yiwet n taddart i d-yezgan di luḍa zegzawen, yiwet n teqcict qqaren-as Tilyamu. Tilyamu d taqcict icebḥen s waṭas, maca tawacult-is d tigellilt. Ɣur-sen taferka tamecṭuḥt, tibḥirt akked kra iɣersiwen. Imawlan n Tilyamu ala nettat i sɛan, ḥemmlen-tt ayendin. Yerna taqcict-agi tettaɣ awal, tukyist, teḥrec. Tqeddec nettat d imawlan-is yal ass, ama di tebḥirt, ama di tferka, yerna tettak učči i iɣersiwen-nsen. Tilyamu mačči am tullas nniḍen. Nitenti, iceṭṭiḍen-nsent cebḥen ayendin. Ma d nettat, iceṭṭiḍen-is qqerṣen. Ɣef ddemma n wannect-a, yal tikkelt mi ara teffeɣ, tullas dessent fell-as. Ḥeqrent-tt, snunfant-as-d ula d lquf. Maca Tilyamu, ul-is yeččur d asirem, Teqqar deg wul-is: "Ẓriɣ ad d-yas wass, tudert-iw ad tbeddel, tudert-iw ad tgerrez, mačči akka ara qqimeɣ." Werǧin ad terr awal i tullas-agi. Tessusum kan. Yal ass, mi ara ruḥent tullas ar tala, Tiliamu ur tetteddu ara, akken ur tsell ara i lehdur-nsent imerẓuga. Tessenyaf ad truḥ makken ulac-itent deg ubrid. Tḥemmel ad d-tagem aman di tala, yerna ad tsel i ccna n yegḍaḍ, tḥemmel daɣen ad tekkes ijeǧǧigen. Tiliamu tettimɣur, tettimɣur yid-s timussni, tiḥerci d lekyasa. Di tmurt-nni i tettidir Tiliamu, yella yiwen ugellid. Agellid-agi, yiwen n mmi-s kan i yesɛa. Atan mmi-s yuɣal d ilemẓi, iwweḍ ad yeg axxam. Dɣa agellid ixemmem deg wul-is. Inna: "Nekkini mmi ur s-d-ttawiɣ ara tameṭṭut icebḥen kan. Bɣiɣ ad s-d-awiɣ tameṭṭut tukyist, tameṭṭut iḥercen, ittaɣen awal." Dɣa ɣef ddemma n wannect-a, issawel ugellid i iqeddacen-is, widak umi iḥekku lbaḍna-s. Dɣa yenna-yasen-d lebɣi n wul-is, belli yebɣa ad d-yawi tameṭṭut i mmi-s, maca mačči d menwala. Yebɣa ad d-yawi tin iḥercen, iččuren d lekyasa, ittaɣen awal. Atan dɣa iceggeɛ iqeddacen-agi ɣer tudrin akk i d-izzin akken ad d-nadin fell-as. Ass ittak-d wayeḍ, ddurt ittak-d wayeḍ, ur ufin tameṭṭut yebɣa ugellid i ugeldun. S tidet, llan widak iwalan Tiliamu, gren-as tamawt, nnan: "Ayen i d-issuter ugellid yella di teqcict-a, maca iceṭṭiḍen-is qqersen akk. Mačči d tin iwulmen ad tidir deg uɣrem ugellid." Agellid ur yuyis ara. Ɣas akken ur tt-id-ufin ara, inna deg wul-is: "D nekk ay iruḥen s uḍar-iw ad tt-id-nadiɣ." Dɣa yeddem-d iceṭṭiḍen iqburen, icergen, ilsa-ten akken yiwen ur iẓer belli d agellid. Iffeɣ, yebda yettnadi fell-as di tudrin i d-izzin. Ɛeddan wussan, ɛeddan ledwar, armi d yiwen wass, agellid iwweḍ ɣer taddart i tettidir Tiliamu. Dɣa yeger-as tamawt. Agellid yefreḥ ayendin. S-iqqar: "Taki, taki ay awiɣ i mmi, imi taqcict-agi d tukyist. Tettaɣ awal i imawlan-is, yerna tessusum, tqeddec nettat d imawlan-is." Dɣa mi d-yuɣal s aɣrem, iceggeɛ aqeddac-is. Yenna-yas: "Ad truḥeḍ ɣer yiwet n taddart, ɣer yiwen n wexxam, ad tafeḍ yiwet n teqcict, imla-yas-d akk amek i tga, ad tessutreḍ i imawlan-is i mmi." Dɣa atan uqeddac-nni yewweḍ s axxam n Tiliamu, yessuter-itt i imawlan-is. Imawlan n Tiliamu ferḥen ayendin. Tiliamu tefreḥ, tenna deg wul-is: "Atan iwweḍ-d wass-nni i ssarmeɣ aṭas aya." Gan tameɣra meqqret, medden akk ččan swan, ferḥen akk yid-sen. Tiliamu mačči d taqcict-nni kan tukyist, tuḥrict i walan deg-s medden. Ula d ṣṣifa-s tban-d. Ɣef lekyasa d tiḥerci terna ṣṣifa. Yella yiwen wass, deg yiwet n taddart i d-yezgan si ddaw udrar, yiwen weqcic qqaren-as Tinilu. Tinilu ala netta i sɛan imawlan-is, Ḥemmlen-t ayendin. Tinilu d aqcic iḥercen. Ɣur-s tamussni d tameqqrant. Dɣa yal ass ittɛawan at taddart-is. Imi yal tikkelt win ad d-immagren ugur, ad d-yas ar Tinilu, Tinilu ad s-d-yaf tifrat. Lɣaci ḥemmlen-t s waṭas. Yerna Tinilu d aqcic iččuren d leḥmala d wannuz. Iḥemmel s kra n win yellan s idis-is. Maca atan yewweḍ-d yiwen wass, Tinilu iqqim a yettxemmim gar-as d yiman-is. Yenna deg wul-is: "Nekkini ḥerceɣ aṭas, yerna ɣur-i tamussni d tameqqrant. Ayaki ulac-it ula ɣur yiwen di taddart-nneɣ. Ula d tudrin i ɣ-d-izzin, ur walaɣ win igan am nekk." Dɣa imaren kan i t-ikcem zzux, yerna temɣer tuli-yas s aqerru. Dɣa Tinilu yuɣal ur yettwaṭṭaf ara yakk. Yal tikkelt ma d-iruḥ yiwen n taddart-is ad d-issuter ar ɣur-s tifrat i wugur-is, Tinilu ad s-yerr awal s leqbaḥa, yerna ad s-d-ibeggen taḥeqqart. Tikwal iqqar-asen: "Acu i yellan deg uqerruy-ik keččini? Tessineḍ ara ad tefruḍ tamsalt icban tagi?" Uɣalen at taddart-is ggumman ad d-aẓen ar ɣur-s. Ad ttneḥcamen imi Tinilu yuɣal yeqbeḥ. Tinilu ibeddel ara. Almi d-iwweḍ yiwen wass, aqcic iggumma ad ibedd ɣef iḍarren-is. Terra-t tmara yeẓẓel deg wusu. D imawlan-is i la s-iqeddcen. Ur izmir ad ixdem acemma. Yemma-s terra-tt ala imeṭṭi. Baba-s ikcem-it uɣilif ameqqran, iqqar deg wul-is: "Akka-kki ara tekfu tudert n mmi." Maca ixemmem gar-as d yiman-is, yenna: "Ad ruḥeɣ kan ad nadiɣ amejjay. Ɣas di taddart-nneɣ ulac amejjay, ad lḥuɣ ɣer tudrin nniḍen, aql ad afeɣ yiwen ay yesseḥlun mmi." Atan dɣa yiwen wass, ikker-d zik zik, iruḥ ibda tikli si taddart ar tayeḍ, armi d-yufa amejjay. Dɣa yewwi-t-id s axxam-is akken ad yesseḥlu mmi-s. Maca amejjay-agi ur d-yufi tifrat i wugur n Tinilu. Seg umejjay ɣer wayeḍ, Tinilu yiwen ur s-d-yufi tifrat, yeggumma ad yeḥlu. Almi d-yewweḍ yiwen wass, slan imawlan n Tinilu atan yewweḍ-d yiwen umejjay meqqer aṭas, aṭas. Amejjay-agi ula d lehlak umi d-ttafen ara akk medden ddwa, netta ittaf-it-id. Amejjay-agi yusa-d ad iẓer yiwen n umeddakel-is di taddart n Tinilu. Dɣa baba-s d yemma-s uzzlen, wwin-t-id s axxam-nsen. Akken kan i d-yusa umejjay-agi, iwala ayen yuɣen Tinilu, yufa-yas-d tifrat. Imawlan n Tinilu ferḥen ayendin. Tifrat-agi d yiwen ujeǧǧig i ilaq ad s-d-tawi, maca imeqqi-d di tqafuft n wedrar. Ɣef ddemma n wayagi, rǧan kra n wussan, ggumman ad ruḥen ad s-t-id-awin seg udrar, imi imawlan n Tinilu ur meẓẓiyit ara, ur zmiren ara ad alin ar tqafuft n wedrar. Ad ssutren i yat taddart, ur zmiren ara, imi Tinilu aṭas i ten-iḥqer, aṭas i yeqbeḥ yid-sen. Dɣa la ttraǧun, qqaren-as: "Ahat Illu ad d-iger afus-is, Taddart akk slan belli Tinillu yeḥwaǧ ajeǧǧig-agi wakken ad yeḥlu. Maca yiwen ur s-t-id-yewwi ara. Ass ittak-itt i wayeḍ, ddurt ittak-itt i wayeḍ, armi d yiwen wass, imawlan n Tinillu slan i usṭebṭeb ɣef tewwurt n uxxam-nsen. Ikker baba-s, yuzzel yelli-tt-id. Dɣa yewhem. Acu akka i ixeddem umeksa n taddart zdat n uxxam-iw lawan-agi? Iwi lḥal tewweḍ-d tmeddit. Dɣa ameksa n taddart ur d-inni ula d awal. Immeɣ ɣef uqrab-ines, iddem-d ajeǧǧig-nni, ifka-yas-t i baba-s n Tinillu. Baba-s n Tinillu yebda yettru si lferḥ. Igguma ad t-id-yali wawal. Yerna issetḥa zdat umeksa-nni. Imi ameksa-yagi d netta akk i yeḥqer Tinillu ugar akk n wiyaḍ. Atan ihi, Tinillu yeḥla, yebda yettnekkar, yebda ileḥḥu, iteffeɣ di taddart. At taddart akk gren-as tamawt belli yeḥla. D acu, gren daɣen tamawt belli Tinillu ad d-ittuɣal d aqcic-nni n zik i ssnen, win iččuren d leḥmala d wannuz, ixeddmen ala ayen ilhan i win s idis-is. Dɣa uɣalen ad d-ttaẓen ar ɣur-s am zik-nni. Win yesɛan ugur ad d-yas ar Tinillu, ad s-issuter tifrat. Tinillu ittaf-d daymen tifrat. Imawlan-is ferḥen ayendin. Tinillu yuɣal ixemmem deg yiman-is, yenna: "Ur ɛawdeɣ ad ǧǧeɣ i temɣer i tali s aqerru, niɣ zzux ad iyi-ikcem. Imi ɣas akka Illu yefka-yi tiḥerci, yefka-yi tamussni. Yal yiwen deg-neɣ illa wayen i d as-yefka. Ma ddmeɣ-d kan amedya, ameksa n taddart. Ɣas akken ur yeɣri ara, maca yesɛa tirrugza d tissas. Netta i yettḥaraben ɣef wulli n taddart. Yerna d netta i d-yessukksen tudert-iw. Ur sɛiɣ ara tirrugza i yesɛa umeksa. Ihi, yal yiwen i wacu iwumi yettwaxdem. Akken ma nella kifkif-nneɣ."